Өссө төгүлү үмүт үтүө арсырданнан күндү көрөөччүлэрбит уонна эһиэхэ билигин бэрт ураты дьарыктаах интэриэһинэй ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Саха Республикатын коллекционердарын түмсүүлэрин салайааччыта Эльвира Семенова Сэргэ кыыһа Тускулаана. Үтүө арсырданан. Үтүө арсырданан. Күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Манна биһиги студиябыт хайдахтаах курдук араас элбэх коллекцияларынан бу туолбутун эһиги билигин көрүөххүт. Манна урукку чаһыылар билиҥээҥҥэ диэли бу төһө хайдах хайдан иһэринэн бааллар чаһыылар, лоскалар бааллар, ону тэҥэннити Открыткалар бааллар, Хэбиэскэй киининэн бу кинилэринэн артыыстар бааллар, онон дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу олус үчүгэй коллекцияны эн хаһааҥҥыттан маннык мунньан хаҕалаабыккын уонна туох сыалтан? Отон киһи барыта оҕо хааһыттан бу барыта хаҕаланар. Оскуола сылдьыныттан би үксүбүт кии кыргыттар киин артыыстары мунньар этибит, шоколад сууларын мунньар этибит. Эти календариктары таҕалан барабын, онтон саҕаламмыта, онтон үлэһит буолан бараммын кэлин так 2009 сыллаахтан бэйэм детсааппар бу коллекциябыттан музей тэриммитим. Музей курдук ууран ол бэйэм эрэ буолбакка төрөппүттэрим, оҕолорум, үлэһиттерим көрдүннэр диэммин били дьиэҕэ хытыахтаах коллекция. Коллекция диэн дьон көрүөхтээх. Өрүһүн буоллаҕына аһаа бу маннык быһыылаахтык. Үлэлиилэр да? Бу үксэ үлэлээбэт чаһыылар. Бу банна баар чаһыылар хаамай былыргы чаһыым бу турар. Биэһэн алтаһыллаах. Биэһэн алтаһыллаах. Биэһэн алтаһыллаах ЗИЛ диэн ааттаах. Онтон бу буоллаҕына уопсайынан мин барта уруккуну хэбиэскэ кэмнээҕинэ мунньабын. Чаһыым буоллаҕына бу именно илиим чаһыыта миэхэ түс түс чуордан аҕыс устуука бар. Түс түс чуордан аҕыс устуука манна буолла барда кэйэн кэлбэт. Өлүйүн буола браслеттары диэбит курдук бу маннык браслет чаһыылары аҕаллым. Уон араас быһыылаах курдуктара били аҕалбытым. Бу оттон эр дьоннорго бу Сталин туохтаах чаһыы били командирские диэн игин диэн уонна оттон хайдан истэхпитай олар иэн испитэ дии бу маннык электроннай калькулятордаах игин чаһыылар игин диэннэр уонна та кармааҥҥа кармааным чаһыылара бааллар хаамай туохтуурум аха бу туох былырыын сайын выставка кыттыбытым республиканскай коллекционердер кеннере онно бу карман чаһытыгар бастаабытым. Аны туран бу кэрэ аҥардар тутталларыгар урукку косметика баар эбит. Мин маны да кыыс киһи быһыытынан сэҥээрдим. Ити баттах краската буоллун, духилар буоллун, пудралар буоллун ити туһунан. Оттон бүгүн специально коллекционер киһи быһыытынан мин таҥнан кэллим. Мамам былыргы бу хеттон сыллардаах бэйэтэ платьетын кэтэн кэллим. Оннук же кини хумката, ону ровно өҥүнэн хатта бассан хаалла. Келербет. Уонна буоллаҕына ол хаҕанааҕы туох диэн темаҕа бу Красная Москва диэн. Урмааны дьахталлар хыттыын да хыттаан көрүҥэр наһаа чыһытта. Ол духи диэн буоллаҕа диэ ха биле. Красная Москва бу астааҕа бар. Билигин бэйэтин же наһыджы. Оны кытта буланна бу маннык помада. Ага, проявляющий туга, конечно, бүтэн баһыджар, аха. Уонна баллаҕана бу Кармен диэн турк кэмнээҕилэр өйдүүллэрэ буолуо. Хеттон биир сыллаах бу театральный диэн пудралар араастара Москва, бу крем. Онотон эти билигин да баттахпытын краскаланабыт. Ол аҕыттан бу баллаана оттеночный шампунь Татьяна диэн өйдүүр буолуохтаахтар. Колор диэн маннык этилэр диэн история. Креммыт. Билигин бу билигин да маннык оҥороллор уруккуну түгүннэрэн. Бу коллекцияны хайдах кыҥатаҕыный? Аты биһи коллекционердар түһүлгэлэритин мин түмсүүлээхпин. Быйыл 5 сыл буолла. Эп уонна балана биһи бэйэ битигэр ким тугу мунньарынан бэлэхтээбит. Эп уонна балаты мен мунньарбын билэннэр мен одноклассниктарым, холобура, аха биир аха биир биир түмсүүлээх группаларым, аймахтарым ким тугун туохтаабытынан туу көрбүтүнэн аа бу киниэхэ наада этэ диэн били оннук биэрэллэр. Өлүһүн хаҥатыһабыт, өлүһүн Атыстаһар игин буоллахпыт. Аха атастаһабыт даҕаны кими икки бар буоллаҕына так Ону маны харайар дьэ туох буолар. Билигин үгүскэ куоракка дьэ кыараҕа сигин буолар. Ди ону маны бартын дьаһайарга хайдах харыстаан туттаһыдьаҕыный, хайдах көрөҕүн истэҕиний? Аха мен булланна тыкып кыараҕас биир хостоох квартира олоробун. Ол да буолар оттон этергела ночь музея дииллэр дим. Онно же утуйабын, онно же аһыыбын. Ол биир хоһум барыта стеллаж бэһэ көдүрбүтүм дебат да. Барыта то музей курдук онно стеллажка телгенен тураллар. Тустуһунан. Мен именно бу бу манара мунньамын буотах мунньуум элбэх. Өссө тугу мунньаҕыный мантан? Өссө буллаҕына бу ложкалары холобура мунньабыт. Онно Инне баран көрөбүт. Баран көрүөххэ. То ложка историятын баас бакка туохха ме радио тахсан эме кэпсээбитим. Хаамы кыччи ложкалары холобура бу манныктар диэн бааллар бу. Үрүҥ ложка бар. Уонда баллаана мин таайым народ мастера быйыл ол радиоға выступайда кэпсээбитим ложка туһунан. Оны эми истибите де истен баран бола хыалай бачча ложканы. Илииннэн оҥорон бу бэлэх уунна. Онтон мантан ото үйэлээх уже хаалар буолла. Уонна хас биирдии ложканы көрөр. Уруу, уруу аймах арыы саламаат иһэллэр диэн барыта маннык алгыс хамыйаҕа диэн барыта маннык хуруйан бэлэхтэтилээтэ. Онон таайбар махтал Владимир Ивановичка маамын бирге төрөөбүт убайа. Онтон бу хаартыскаларга эмиэ бэрт интириэһинэй. Артисты советского кино диэн дьолухан Аха. Ханна бары выставкалаатым даҕаны кыыс аймах, чүөчэ аймах типа артыстарта. Бу. Бу маннык. Инан көрдөрөр. Аха, бу маннык курдук. Бу курдук икки альбомнаахпын. Аха. Маннаттан артыстар битедер ағаттан барта бааллар буолла. Артыст үйете манна хааллаҕа дии манна курдук. Уонна буоллаҕына хаамай былырга кырканы холобура көрдөрүөхпүн баҕарабын. Манна буолла. Челентано турар. Челентано буотах быкап ти. Бу боллана биһеннere российский артыстар. Хаамай былырга кыркан боллана 1911 жыллааҕа, хаҥа жыллааҕа бу хыджар. Революция нинээҕэ кырыкка ти. Иккин ик бар бу. Оны бу, конечно, бу ойуулары хүтер эбит. Отон үйеттен тахсыбыта кыркка боллаа ди. Онна боллаана биерин терихине аккырыккабын хөбүлүүр аккырыккам бар. Эмиэ олобура. Бэйэм кытта Бу хаҥа жыллааҕа. Олатта 1966 жыллаах диэн бу. Оны мин туоны хөбүлүүбүн бу ойуутун оҥорбуттара. Бу оригинальный бадык онно доҥороллор бит бу. Билигин манна бу. Аха бу. Аха, бу курдук хомуллан хаалар кырыкка. Аны туран жа ол хаамайнитигер броштар аталлар. Деме кыз киһи курдук оттон ол броштары. Именно то билигин брош келбэх бат хол бар. Уня жоңга туох элбэх була. Мин бу именно былыргылар эре барыта. Бу алтоны сыллардахтан сагалаан бааллар. Бу туохко тиген хаптаға сеген ден тема кутубаннар. Онта эн тугу хебелеңете бу билген хаңа хагалаачыларга. О, хагалыр коют болбатах буллар ди. Коют болбатах. Билеген ата коллекция оны бу кемпетим хулар келен туралдар ди. Болобра. Олимпиада хылтан хагала. Оттон билеген кахан бары тагылык көһөр. Билеген боланы о төһөлөгө мана биле выставкалаты буттаны хыджабыт бола. Выставна хыджабыт. Аха. Көрдөрдөх бүтүнө. Туох тил. О, кырдьык бар этэ диэн, барта ностальжиба буолаллар буола. Окунан баран киһи барта коллекционер буолан төрөөбөт. Окунан баран манан биһиги били көрдөрөр бүтүнэн дьоннор туохтааннар эмиэ биһиэхэ киирэн эмиэ биллэн турар биллэллэр. Уонна билин коллекциялыыр киһиэхэ маҕаһыҥҥа араас барта бар. Просто хаччара наада. Онтон Онно тулуур наада. Оны тулуур наада. Аха, киһи барта буолбат. Элбэн фарвансины хаһан билиэххэ, көрдүөххэ, эргиэххэ наада дьон. Билигин биһи көрөөччүлэр бит эн тускунан дьэ интириэһиргээбит буолуохтаахтар. Дьэ үчүгэй да коллекционер эбит бу таҥаһын кытта бу ийэтэ тикпит таҥаһын кэтэн Түүпүлэбин көрдөрбөтүм. Түүпүлэтэ кытта диэн да. Бэйэҥ туох дьарыктааххыный, тугу үлэлээбиккиний? Мин бұл бэйэм үөрэҕи үлэлээбитим. Детсаты бедесен үлэлээбитим, Ньурба улууһуттан төрүттээхпит. Оннуттан билигин эн бу агуһунус сыллаахтар диэн улахан хамсааһыны бар дьон сэргэстиир болуктаахтар, ол кэпсээрэ. Дьэ бу агуһунустарбын хаамай тугум булла ди. Тэби республикаҕа бастыкыннан бу агуһунус выпустар юбилейдаабыппыт былырыын бастакы тэрээһини ил эйгэҕэ били көсүүппүт дибат, онну кэпсээппит, онну көсүүппүт аҕа сүүстэн таха киһи кэлбитэ. Уонна ол түмүгүнэн тыһылы түмүктүүр курдук бу кинигэ таһаарбытым. Хабыстаҥа тахсыбы бурулуһу дьэр кинигэ, онтон оҕолорбут ону ылаһы дьаллар. Уонна бэһис январьга биһиги егысхаға бу бал выпускников оҥордубут. Ол онно ол кинигэ бүтүн туттарбыппыт. Уонна араас улуустартан дьэ бу бал, былыргылыы ыраахтааҕа бал курдук кэрэчээн кыргыттарбыт, уолаттарбыт тахсан бу хүүрбэт үөт паара тахсан наһаа чуйдук үҥкүүлээн, онно жэһэт туонча уруккун ханатар маскараттаахтар кэлэннэр. Уонна Виа диэн, билигин Виа диэн хуах, хэп. Ол Вианы бу Альберт Соров холобура хэп. Онтон ол баалбытыгар үҥкүүнү туруорбут киһим Алекса үөһэ бүлүү. Ол бала именно кинер анал үөрэхтээх да буолбатахтарынан дууһалара ыадьан бу аҕуонүстэр биһиэхэ диэн. Маннык же бары түмсэммит, уонна биллэн турар актив бар махтанабын Лена Михайловнаҕа уонна боллаҕына Отон киһи долгуйан дьон барыта анаха саргылаанаҕа бу аспытыгар үөрбүтүгэр отон сүүрүүтэ көтүүтэ элбэх ол биллэн турар оҕото кыйыкыммат манна актив күүскэ үлэлиир. Уонна улууһум халаяччыларга махтанабын дьоҥҥутун илдьэ кэлбиккитигэр. Бу манна хамсааһын отон кырдьык барыларга холобур буолар буолла дии. Холобур буолар. Мен икки туох позже выпуска били эме көрдөһүүлэринэн астым. 12 сыллааҕылар уонна 14-тер быйыл 35 сылларыгар. Аны туран эргиччи талаан диэн эбиккин дии, аны суорумньулуур эбиккин дии бу оҕото хыдьар дьону кытта көрсүһүннэрэр эбит. Бу биир киһиэхэ төһөлөөх элбэх туох баара дьэр хуорумньуну хайдах элбэх киһи көрүстэ була? То хуорумньунна мин дьарыктаммытым хүүрбэ сыл буолла. Быйыл ровно хүүрбэ сылым туолар. Отон биэн аҕыс маннык ыал буолбут дьонно пааралардаахпын. Ол үлэм таһынан муркуттан дьарыктанар дьарыгым этэ буолла. Өлүйүн ти аатым онно ан туохтаан ити ааттаммытым. Мен били Эльвира Николаевна буола дьыбаккабын. Дьону түстүүбүн тускулуубун диэммин тускулаана диэн болбутум. Онтон былырыын боллаана аҕам эмиһэрге диэн эте хургер ол кин аҕам аатын эбин биэрбитим сиргэ тускулаана диэн болбут. Онтон эме айар айарбын Эн кыракы бу айар лөҕө киэҥ эмиэ үлэни ыытаҕын дьэ били хоһоон суруйуу эмиэ түһүлгэ бөҕөнү ыытаҕын дии. Аха. Былырыын хаманна эмиэ кэлэһи дьиэбиппит хоһоон хонуута буолан, уопсайа оттон 13 кинигени бу как составитель таһаардым. Хоһоон хонууларыгар ырыанньык диэн билигин була Анна Тотоноваҕа эмиэ ырыанньык юбилейынан тахсыахтаах. Онно эмиэ отон билээн оҥоро дьон диэххэ. Себотто билигин эйигин көрөн бараннар хантан булуохпутун хөбүй биһи холобур эмиэ коллекциялаахпыт, эһи коллекциятыгар коллекционердар WhatsApp группаларыгар киириэхпит этэ диэн эмиэ интириэһиргээччилэр бааллара буолуон хайдах булаллар эйигин? Отто мин нүөмэрбин эһиэхэ хаалларыам. Ол нүөмэрбинэн баһаалыста ким интириэһиргиир бу маны көрөн интириэһиргээбит баһаалыста миэхэ тахсыаххытын сөп. Холостойдар да тахсыаххытын сөп, коллекционердар да тахсыаххытын сөп. Бото уон төрдүскэ эмиэ Сөп. Бу түһәсә дә кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, бэйэҥ айымньыгын кэпсээбиккэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу курдук эһиги дьарыктаах буолуҥ, оччоҕуна олоххут эһиэнэ олус интэриэһинэй буолуоҕа. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьыҥ.